Au marautaka kina vakalevu, kila sa dua sara vica vata sara yabaki sara sa oti beka qo, e 10 vakacaca yabaki au sa qai mai butuka tale e loma ni koro vakaturaga. Ena loma ni vica yabaki sa oti yani, au vakavinavinaka kina niu rawa ni yaco rawa mai ena ilakolako ga ni veisiko vakamatanitu ena tabana au veiqaravi kina, ka keirau sa gole vata toka mai kei na taciqu na minisita vakavakarautaki toka na Honourable Charles Sigarara, e veiqaravi tiko o koya ena tabana ni veivakatorocaketaki ena taudaku ni koro vavalagi, e qarava tale tiko na tabana ni teitei. O yau na tabana au veiqaravi tiko kina, vaka sa volai toka na vosa vakapalagi, ena veivakatorocaketaki kei na sala ni gaunisala, na wavu, na livaliva, na wai, na wakolo vata kei na veitosoyaki ena dela ni vanua mamaca kei na veitosoyaki ena dela ni waitui. A wili vata tale ga kina na leqa tubukoso vata kei na kena dau dikevi na draki ena veika me baleta na noda veisiga ni mataka. Ena mataka ni siga nikua, e yaco tiko mai na nodatou itikotiko vakaturaga ena kena vinakati ga me mai tavoci na veivakalivalivataki sa yaco na nodatou dela ni yavusa vakaturaga. Vakila tiko ni dina ni se bera ni vakaoti sara. Ia au vakavinavinaka niu qai mai curuma na loma ni koro, sa raica na vatuka ni veika eso sa mai vakaraitaka na matanitu ena kena sagai me vakadrodroi mai vei keda na veivakalivalivataki. Vakadrodroi mai na kaukauwa me rawa ni vakayacori kina vakavinaka na bula ena veisiga, rawa ni vukea tale ga na noda bula ni veivakatorocaketaki ena nodatou loma ni yavusa vakaturaga. Na kena mai commission-taki, dau kaya tu na vosa vakapalagi, me mai commission-taki na Narocivo Village Solar Home System Project na mataka ni siga nikua. Na igolegole sa gole tiko mai na nodatou yasana vakaturaga Lau, qo sa katolu ni yanuyanu keitou sa na taleva tiko. Ena loma ni rua na siga sa oti sa lesu mai Kabara, yaco mai Vanuavatu, Nayavi, sa yaco sara tiko mai na nodatou yanuyanu vakaturaga e Nayau ena siga nikua. Dua tiko na ibolebole levu ni matanitu, e vica tu a bolebole levu ni matanitu ka saga tu na matanitu ka usutu ni na kena noda sagai meda vakatorocaketaki na lewe i Viti. Dua, kena laurai me yacovi keda mai na wai savasava vata kei na wai vinaka. Tiko na bolebole ni matanitu me yacovi keda kece mai na wai savasava vata kei na wai vinaka ena loma ni vica na yabaki sa tu i matada. Tiko tale na bolebole ni matanitu na kena sagai me yacova kece na veimatavuvale kece e Viti na livaliva se vurevure ni kaukauwa. Takete levu ni matanitu oqo me qai yacova na yabaki 20, 21 na veivuvale kece e Viti me sa yacovi ira e dua na gaunisala ni veivakalivalivataki. Ni sa na raica tiko na turaga kei na marama na nodatou yavusa vakaturaga Maumi, ni sa mai yaco tiko kina na veivakalivalivataki ena solar home system na nodatou tikotiko vakaturaga. Da kila deivaki ni kauta mai na livaliva vata kei na vu ni kaukauwa, e kauta vata mai e levu na ka e rawa ni vukea na noda bula ni veiqaravi ena veisiga. Vukea na nodra rawa ni vukei kina na bula ni caka bisinisi, rawa ni vukea tale ga na nodra bula na gonevuli ena veisiga. E kauta mai, e rawa ni vakaduiduitaka, e rawa ni vakavinakataka na noda bula kece, vei ira tabaqase, vei ira tabagone, vei keda kece, ena keda sagai me vakatorocaketaki na noda bula ena veisiga. Ena loma ni, vaka meu sa vakaraitaka ena oti tiko, na ituvatuva levu ni matanitu ena loma ni 5 na yabaki kei na 20 na yabaki me qai yacova mai na yabaki 20, 21, sa da vakalivaliva kece. Vinakata tale tiko na ituvatuva levu ni matanitu me da qai yacova na yabaki 2036 me sa kau tani vei keda na livaliva kece koya e qaqi tiko mai na kena vakamai na waiwai se vakamai na diesel. Da vakila na noda veikorokoro, dua na gauna balavu dau tu ga vei keda na generator. O vakila na nodatou tikotiko vakaturaga i Narocivo ni a dau tu tale tu ga na nodatou generator sa mai vakaleqai. E rua tiko na ituvatuva levu ni matanitu. E yacovi keda kece na livaliva me qai yacova na yabaki 2036, sa muduki sobu se sa kau tani na kena dau rawa na livaliva mai na kena vakamai na benisini se vakamai na diesel. Me sa vuki na rawa ka ni livaliva me sa lako mai na rarama ni siga, na kaukauwa sa solia vei keda na Kalou, vata kei na so tale beka na vanua e Viti, na vanua e levu kina na wai, me na qaqi na livaliva mai na wai. Rua na takete lelevu sa tiko ya na matanitu ena gauna oqo. Loma ni lima na yabaki sa sivi, lima na yabaki sa qai oti qo mai na 2014 me yacova mai na 2015, Dua na wase ni levu, lavo levu sa vakayagataka tiko na matanitu ena veivakararamataki se na kena vakadrodroi na livaliva ena veiyasai Viti. Vaka au a vakaraitaka tiko mai Vanuavatu na noa, e viavia sivia na, e viavia yacova tiko na 224 na milioni na ilavo e vakayagataki tiko ena kena vakadrodroi mai na livaliva. E liu da dau kila na veivakalivalivataki, dau tiko na wase ni lavo da dau solia. Eda dau solia e dua na wase ni lavo, sa qai lako mai na veivuke ni matanitu. Loma ni vica na yabaki qo sa mai veisau na igolegole ya, me sa sega tale ni dua na ilavo da solia, sa vakarautaka mai na matanitu na veigaunisala ni kau mai na livaliva ki vei keda. Loma ni lima na yabaki sa oti, sa mai vakayagataka kina na matanitu e 224 na milioni na dola ena kena vakadrodroi tiko na livaliva. Na 224 na milioni na dola oqo, e via 70 na pasede ni lavo kece oqo e vakayagataki sara ena kena kau na livaliva ena veikorokoro, na veidela ni yavu, na veitikotiko ena taudaku ni koro vavalagi, na veiyatu yanuyanu, na colo kei Viti, na veivanua kece era dau tu yawa tu mai na koro vavalagi. Sa ilavo levu sa vakayagataka tiko na matanitu ena kena sagai me drodro lesu mai vei keda na veivakatorocaketaki ni kena na veivakalivalivataki. Nodatou loma ni yasana vakaturaga o Lau mai na yabaki 2012 me yacova mai na gauna oqo, sa vakayagataka oti kina na matanitu ena loma ni vitu na yabaki oqo e 3.3 na milioni na dola. 3 na milioni 300 na udolu na dola. Ena kena vakadaberi e 1117 na solar home systems, me vaka na kena da sa na mai marautaka tiko na siga nikua. Era vakila na kena yaga ni veivakalivalivataki oqo e sivia 5500 na lewe ni yasana vakaturaga o Lau. Ka sa na tiko na ituvatuva ena vakatau tiko mai na levu ni lavo ena tiko ena loma ni noka ni matanitu me na vakadrodroi tiko ga na veivakatorocaketaki oqo me yacova sara na gauna sa sega tale ni dua na vuvale vo. Vuvale kece e Viti taucoko, na noda yasana o Lau, veiyanuyanu kece e Viti me yacovi ira yani na veivakalivalivataki. Me vaka au a vakaraitaka tiko ga, na takete levu ga e tiko ya, yabaki 20, 21. Na loma ni rua na yabaki me sa kua tale ni dua na vuvale vo e Viti. Sa tarai ira yani e dua na vurevure ni livaliva. Na nodatou veivakalivalivataki na nodatou koro vakaturaga i Narucivo, levu ni lavo sa mai vakayagataki kina e 155 na udolu na dola. 155 na udolu, ka sa na nuitaki ni na vakila na kena yaga vei keda. Ena vei keda na bula tiko nikua, vakabibi vei ira na noda isolisoli ka ra muri keda tiko mai. Vakabauta ni sa dau tiko rawa na livaliva, levu na ka vinaka era dau muria mai. Au vakaraitaka kina tiko mai na tiko mai Vanuavatu na noa ni dua na ka levu e kauta mai vei keda na livaliva, e dau vukica na bogi me siga. Na ka e dau rawa ni caka ga ena siga, sa rawa ni caka tale ga na bogi. E dua na ka vou e kauta mai vei keda. Ia na kena vukici na bogi me siga, ena vakatau vei keda da na vakayagataka na veika vinaka se da vakayagataka na veika sega so ni yaga vei keda. Kena vakatulewa sa tiko ga vei keda. Kena vukici na bogi me siga, na kena vinaka sa tiko ga ena noda lewa, ena veimatavuvale. Sa nuitaka tiko na matanitu ni na vakadrodroi tiko mai na veivakatorocaketaki, ni veivakalivalivataki, kena mai dikevi tale tiko ga na wai, kila ni sa tau tiko tale tiko ga qo na neitou tabana ni wai. Sa tiko na vakatutu me baleta na nomudou vaso ni wai, na oti me qo na qai lai laurai tale mada ga yani. Ni sa ratou vakaraitaka vei na kena vakalesilesi ni sa tiko na kena vakatutu me na qai biu cake tale beka na dua na tuvatuva ni lavo. Ko se bera mai, tuvatuva ni lavo ka tarava. Ia au sa nuitaka tiko ni sa na lako mai na livaliva ena vukea vakalevu na nodra vuli ka na gone. Vukea vakalevu na nodra vuli ka na gone, sa na tiko na rarama, au kila ni nodatou yavusa vakaturaga dau tu kina na cina e liu, ena generator dau tu vei keda. Ia dua na bolebole levu au dau raica mada ga ena vanua au bula kina mai Viti Levu, ni sa dau tiko na rarama ni cina, so na gauna e dau lai, era dau vakayagataki tale na cina ya ena so tale beka na ka e sega ni vukea vakavinaka na veivakatorocaketaki, me ra vakacarai beka na gone me ra lai vuli eso i dua na vanua tani, ka caka tale mada ga na gunu yaqona me vakataki tiko na rarama ni cina. Nuitaka na tikina ya me da na raica vakavinaka. Kena vakayagataki vakavinaka na rarama ni cina, vakabibi na nodra vuli na gone, me rawa ni vukei ira na nodra veisiga sa tu i matadra. Au sa kerea tiko vei keda kece na lewe ni yavusa me na rawa ni maroroi vinaka na noda veivakalivalivataki. Ena kena tu vei kemuni e sa na tiko tale ga ena yakavi ni siga nikua, ratou tiko na neitou tabana, eratou qarava na veivakalivalivataki, so na lomatarotaro me baleta na kena veiqaravi, sa na qai rawa ni tiko beka na gauna me ra na qai tarogi kina ratou na vakalaisisi eratou tiko ena yakavi ni siga nikua. E vica na malanivosa lekaleka oqo, sa mai vakavinavinaka kina ni sa na rawa kina vei au, rawa vei keirau na veitacini vakaminisita, me keirau na sa mai dolava na veivakalivalivataki na nodatou koro vakaturaga na Rocivo, kau sa nuitaka, kau sa masulaka vua na Kalou me na sovaraka tiko na veivakalougatataki ena nomuni veivakalivalivataki kei na loma ni yavusa kei na noda bula e duadua, me na yaco tiko ga kina na loma ni Kalou. Ni mai tiko na turaga kei na marama, loma ni yavusa o Maumi, au tikotiko vakaturaga na Rocivo, mai dua tiko na noqu talanoa lekaleka, yaga ca lekaleka. Ena siga levu ni siga nikua sa vakatoka mai na levu. A ka marau me sa na mai waqaci na switch me vakatakilakila tiko ni kena sa mai tekivutaki tiko, dina ga ni sa mai vakayagataki tiko na nona livaliva me vakaraitaki ga se vakananumi ni kena mai qaravi tiko na solar home system, tou tikotiko vakaturaga. Okay. Waqa kece sara ga. Io, io. Dua. Ira na veiqaravi ena vuku ni rarama ni vanua, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni, yalovinaka na Kalou, ni qai dolea vei ira. Vakavinavinakataki vakalevu na turaga minisita, vaka kina na ivakavuvuli minisita, sa dola.